Al Aloha, good afternoon. Kapag may titangatang the Iglesia ni Cristo, when the Church of Christ that we read in the Bible, is here again to share the Word of God in spirit and in truth, with no addition, with no subtractions, not to go beyond what is written. I would like to share with you a little bit about the Bible, the Word of God that we all need to be aware of. We need to be prepared because so many things going on in the churches today that sometimes it's not leading us in the right direction, or we're not getting a good lesson how to enter the kingdom of God. It is something that we all need to be prepared. Seriously, I would say, because there is no second chance. Once we die, that's it. We reap the reward of whatever decisions, whatever choices that we make in this life. And this is what we are preaching. We're broadcasting all over the air to have people read the Bible. Study to show yourself approved to God, rightly dividing the word of truth. That is the key. To understand and to be sure of what we're hearing and what we are reading is essential to our salvations. Be diligent to present yourself approved to God, rightly dividing the word of truth. All His scriptures is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for instructions and corrections in righteousness, that the man of God truly furnish for every good work. Ejay kararag, the prayer of our Lord Jesus, praying to the Father, praying for unity. The Father and the Son are one. That's what He said. So that be all one in His name. Sanctify them with your truth. Your word is truth. John 17. Iti dayto nga kanito, dagiti mga ganyo ket idandanon ti Iglesia ni Cristo iti baro nga tulag. Ti Iglesia na masarakan dito 94371 Ikipone Street, Waipahu, Hawaii. Matawagan na kami iti 808-379-8120. Babalin nga patuludan na kami iti text message iti 808-376-9844, when 808-393-8327. Awisin na kayo pa nga may makigimong kada kami iti kada Domingo iti alas 9:30 iti bigat, kada bigat ti Domingo. Kaya matultuloy iti fellowship babayan iti maysa-maysa mangitugot iti taraon nga isunto dayto iti paglalanglangan tayo ugaspilan at dagiti kaya tayo nga maadal, kaya tayo nga maamuan, kaya tabnon mapasingkadan ti maysan-maysa, yajay mapatipker iti kinasingit ti maysan-maysa. Babayan ka dagitoy, parte amin dagitoy iti panagserbiti. Agi nadal at bigin nalakat, kaya iti tinulog ti maysan-maysa, tayo suday ti pagayatan ti ama, at ako panagkaykaysa, angkit di nga panagsusupyat, angkit di nga panagduduma, nga panagbaymaysa, iti Iglesia nga binangon ni Apo Jesus. Alaman kagapsat pabayam iti tangatang iti dayto nga aldaw, intayuman, Sukimaten, ti maipapan,
iti kasasaad ti Iglesia kadagitoy na panuen. Ngamin ta dayjay balla ang nabasa ijay umuna nga Juan 4:1. Kakunan da ijay nga addadan dagiti palso nga manurso, palso nga propeta. Ket addada nga mismo iti uneg ti Iglesia. Ket isudan tinangipaay iti panakaulaw. Wano awanin panagkaykaysa itunik ti Iglesia, gaputa sembreken ti panakabalin ni Satanas. Iso da ito tintayo man adalin. Pagsawin tayo ti Biblia, mismo nga adalin tayo ti Biblia, dagiti nasken nga maamuan tayo, may papan, kadagitoy nga manggulgulo ita ti Iglesia. Makipagbasa kayo kanya, kalayan nyo ti Bibliayo, kaya makipagbasa kayo kanya. Sublianan tayo di ang una na nga tiyempo. Nang rugi, wano idi nakastrip, iti ni Satanas, ket nang ipaayin, isket isunan ti ng perdi, when nang yadayon ti relationship, dagiti tattao nga nang rugi pa ilang idi unan. Iti Genesis 3, mabasa iti 15, Genesis 3, chapter 3, verse 15, kastoy ito mabasa. I ask that you follow me with your English translation Bible, so that we can all understand each other. In Ilocano, Genesis chapter 3 verse 15, here we read, ket ni Apo Diyos innala na ti tao ket insad na isuna ti manuyuma. Ijay Eden, tapno talunin na ken aywanan. Ket ni Apo Diyos pinili na ti tao akimunana kadagiti amin akayo iti minuyungan mga kanto asiwaya. When ijayan nga nangrugi nga nayadayo ti tao iti sangwanan ni Apo Diyos. Iti mat sumaruno yan tayo Sukimaten, ket mapapan iti panakabalin ni Satanas. Wano ti panakabalin nga limitado, malaksid lang na palubusan ni Apo Diyos ni Satanas nga magsuot kadatay. Ket iso itati ang mapaspasan ito Iglesia. Masusuot tayo, babaen, ti panakabalin ni Satanas, wano ti Diablo, mangyatayo kadatayo, iti imatang ni Apo Diyos. Basahin tayo, ti panagsuot, panangipaay, panangipalubos ni Apo Diyos, kini Satanas nga magsuot, kini Job. Iti Job, chapter 1, verse 6, kas iti mabasa. Ket ni Apo Diyos, kinunana, iti uneg, kaputa ay naramid mo daytoy, dahil lunod ka anang nangruna, ngayon kadagiti iso amin anaamo nga animal. Ken amin anabilid nga animal, iti daga, tabarukong mo, ipagnanto, ket tapok ti kaninto, iso amin nga aldaw, ti panagbiag mo. Iso daytoy ti reward, wano gungguna, dayjay, panangsulisog ni Satanas ken ni Eva. Ditoyan nga nangrugi, iti panagkurang ti tao, wano nangrugi, iti panakabalin ni Satanas nga mangriribuken, wano mangpurpuriro kadagiti tattao. Iti Job 1:6, basahin tayo iti Job 1:6, no apay nga napalupusan ni Satanas nga magsuot kini Job. Ni Apo Diyos, amuna, ti katataw, ti maysa kadatayo, ket
amuna no kasano kinatipkir ti maysa kadatay. Ket dito'y impalubos na niya Satanas nga mangsubo kini Job. Dapat chen ket mamati na ako Diyos nga ni Job ket napudno napasneg nagserserbi kini ako Diyos. Kasto iti mabasa iti Job chapter 1 verse 6. Alayan nyo iti Biblayo ket makipagbasa kayo ket may maysa tayo nga magsukimat dagiti sasao ni Apo Diyos. Iti Job chapter 1 verse 6 we read, ita addaal daw iti adagiti anak nga lalaki ti Diyos imayda si maklang iti sanguanan ti Apo ket ni Satanas imaymet iti tenga. When ni Satanas iti sibay tayo ang nir manguray nga magsikbab kadatay ket isuday to iti maysa nga ipaawat niya ako Diyos kadatay ket babayan kini Job dito'y tayo nga makita nga anyaman dagitoy nga panggap ni Satanas ket mapag ang baligi tayo haan nga makabalin nga magpudka ni Satanas iti kinatipkir tayo kaniya ako Diyos. Iti versikulo kapitulo 2 kastoy met ti mabasa. Ket ti Apo kinunana ken Satanas sa dinno tinagkapuan ng sikat ket ni Satanas sinumbatan na iti Apo ket kinunana iti panagsursursor iti daga ken iti panagpagpagna ken kuana. Addan dito'y daga ni Satanas isunan ti magpurpuriro dagiti tattao iti uneg ti Iglesia. Iti Matthew 12:26 kastoy magkumabasa. Dagitoy it's a fact. Dagitoy nga mapasbasa tayo ti Biblia. Talaga nga dadadagitoy mapaspasan. Na isuda dagitoy tinasken nga maamuan tayo. So dagitoy dagiti ibingbinglay kada kayo ti Iglesia ni Kristo, ti Iglesia na binangon ni Apo Jesus. No apay nga naulpan iti kapanunutan mo iti imatang dagiti tattao ti Iglesia na binangon na gapo ti panakabalinen ni Satanas iti uneg ti Iglesia. When pinalubusan ni Apo Diyos pinalubusan ti Diyos Ama ni Satanas na sumunod iti Iglesia tapnod siya sinuman nga umawawag asinuman nga nangipaklay iti naga na Kristiyano ket pinalubusan na tapno masuot ti maysa kadagiti adda wenno kadagiti amin nga kunkuna a Kristiyano kadagitoy nga aldaw. Iti Matthew bueno iti sorry katabiruket na naliptawa kon Matthew 12:26 mapantayo iti Matthew 12:26 ket basahin tayo no anya dagiti adda nga mabasa ditoy baro natulak. Matthew 12:26 kastoy met ti mabasa. Ket no ni Satanas, parwaren na ni Satanas, iso na bingay iti may busog ng lakenpuan. Kasano nga rod ti panakatagbinayon to ti pagarian na? Kasanon to nga rod ang mataginayon ti pagarian.
daytoyan di ko na nga maarisit aming nga tattao nga mangibagbaga ka Christian. It's a fact. It's a fact that God will look us up in the heart if we are worthy to be a part or to be called the sons of God. It's a fact. In Matthew 12:26, we just read, kasanunto ti panagturay ti pagarian na. Iti mat Lucas 11:18, iti Lucas 11:18, kasto mat ti mabasa. Lucas 11:18, kunan to'y Lucas 11:18. Ket no ni Satanas, mabingay-bingay, may gusto ang maglakin ko na, kasanunto ti panagtagder, ti pagarian na, takunayo nga pinarwal ko dagiti sa iyo, babayan iti panagabalin ni Beelzebub. Ni Beelzebub, isuday ko iti muspuso, kadagiti pagayatan niya o Diyos. Basahin tayo iti may kadwa Korinto 11:14. 2 Corinthians 11:14. Kastoy ti mabasa. Ket saan ang nakaskasa daw tauray isuna ni Satanas ket agbalin nga anghel iti lawang. Ayan. Suda na gito ita. Kinaturayna iti Iglesia. Dagiti kinaturayna iti agkunpuna na Kristiyan. Isuda na gito ita. Ti tanda. Dayjay isisirrek ni Satanas iti Iglesia. Daya ko na ako Isus nasaan amin nga kuna kanya iti ako ket may salakan. Isuda dagitjay agbalin na anghel tilawa nakas nabasa tayo. Ituloy tayo pa iti may kadwa Timotyo iti 5:15. 2 Timothy 5:15. Kastoy ti mabasa. 2 Timothy 3:15 I should say. 2 Timothy 2 Timothy 5:15 kastoy 10:16 hingga ti 17. Ket nanipod idi kinaubing mo na amuam dagiti nagsampuan na susurat ang makabalin ang mamagsirip kay ka ang may paay iti panakisalakan daku iti pagmati kay Kristo Jesus. Isu amin nga surat katimpalting ti Diyos isumet tinaybag nga pagkasursuruan ken pagkatinggaran ken pagkababalawan ken pagkaadalan iti kinalipten. Tapno iti tao Diyos ket nananay ko masusuruan. Ayan. Kaya iso nga masapo datay nga mismo tagsukiso kadagiti pagayakan ni Apostles. You're listening to 104, you're listening to
650 AM Pinoy Power Media simulcast 640 AM. Ituloy tayo nga Sukimaten ti Biblia, dagatisi sa sao ni Apo Diyos, maipapan iti panakabalin ni Satanas nga mangkurkuriro mangyapuan iti uneg ti Iglesia. Dagitoy kat mismo mabasbasa tayo dito yung Biblia. Ang ko nga bukod nga sarsarita, bueno saan ko mabaling irasunan, na dagiti pilpilin ket sasao ni Apo Diyos ket napilit nga napilit ken man adapan nakabalin nga mangbusa wenno mangipaay iti maysa nga mangi palagip dagiti adda nga pagpurpuran. Kas iti agdaman nga kasasaad ti Iglesia, ipasimudaw babayan iti panagbasa tayo iti umuna nga Timotyo
5:15. Umisula dayto nga mapaspasama ken iti uneg ti Iglesia. Tadagiti dadduma ket sinminatan asimurot ken Satanas. Sao ni ako Diyos neto, ako nga bukod nga rason ng kiti isuti at na mabasa. Simminan, dagiti dadduma asimurot ken ni Satanas. Basahin tayo iti Jude 9. Iti Jude Hudyo Judas 9 kastoy mati mabasa. Ngem ni Miguel ngem ni Miguel nga arkanghel iti anakibakal iti diablo ket nakisusi iti maipapan iti bagi ni Moses saan na naited ang nagipato asi tatabaw gediket kinunana ti apo tugngaren nakakumaw. When dagitoy ket adada nga mapaspasama ken iti nagbabaitan tayo. Nakaro unayan iti panaglapsing tayo kadagiti pagayatan. Dagiti bilbilin na nga panagkaykaysa nga adda kuma panagtitipuyog ken panagkaykaysa dagiti amin nga Kristiyano nahangkid di nga manag susupyat nagsisina nga isuti adan nga mapaspasama. Makita tayo dagitoy babayan ka dagiti nagkaado nga iglesia na dumaduma doktrina, na dumaduma nga pagmati, na dumaduma nga abilidad, nga dagitoy nga abilidad kat isuda tinangya dayon kadya abilidad, spiritual ability nga adda nga mabasa ditoy Biblia. Amin dagitoy abilidad, wano talento, wano sagot ket impaay ni Apo Dios dagitoy nga adda nagapunahan na ngayon paay dagiti nga sagot nga awang ganda. Kahit numaminsan isuda dagitoyan iti gapo kahit poon tinagkaaduitan nga iglesia. Adada dagiti nagkapinpintas ti kapilyana. Adada dagiti nagpipintas a programa. Adada dagiti maysa-maysan mangibagbaga nga siyak ti puno. Siyak ti puno, hamo nga patpatsit na kita. Kunada. Maysa-maysa, ibagada nga isut ti puno. Ket awan ti mangamin, nga kamali niya susurda. Iso nga datayo nga mismo, ti mangusig, mangutob, mangsukimat kadagitoy nga mangagantay. Iti Revelation, chapter 9, verse 11, basahin tayo. Revelation chapter 9, verse 11, ket kastoy ti mabasa. Ket adda apan naka-arida deti anghel ti mangliwong-liwong nga abot. Tinagan na iti pagsasaw nga Hebrew ket Abaddon, ngem iti Grego nga pagsasaw ket managanan ti Apollo. Well, dagitoy ti nasken nga mga amuntay sakbayan ti itata na sa papay. Itatagda tayo pala na si Bibiyag. Ano saan? Awan ton tinunaway tayo. Nga mangator dagitoy kamali nga mangigat tayo. Uray pa rinabiin ton may karkaragadan nga ti kararwatay. No saan tayo nga nagtunog una awan tayo iti dalan nga nailit nga may tunda kadatayo iti pag-arian ni Apo Jesus. When mamaysa tayong anda kadayjay nalawa nga dalan nga rip ti mangsursurot nga ti pungpal na gaya papagaya kagapsat iti tangatang ket panagtutuok nawan patignana ditoyen nga awanen ti gudnaway tayo
ta ta impaayen ni Apo Diyos ti gunggunatay. Isu dagitoy ti iyat adal ni, isu dagitoy ti ibagbagani, masapol iti panagsukisok, panagsukimat kadagiti sasao ni Apo Diyos, dadatayo ang mismo ti mangamo ti kinaturay. Datayo nga mismo ti mangisagana iti pagturungan tayo. Prepare for heaven. Be diligent to present yourself approved to God, rightly dividing the word of truth. That is your responsibility. You are accountable for every actions, for every choices that you make. You will answer to God. It's not what the preacher said. It's not what it's not what you are hearing today. It's not what other churches teaching us today. It is the word of truth, the truth that makes us free. We just have to be diligent and rightly divide the word of truth. In Revelation chapter 20, verse 2, kasi ito pa ito mabasa. Revelation chapter 2, Revelations chapter 20, verse 2. Kastoy pa iti mabasa. Ket tiniliw na daydi dragon, daydi ulig kadaanan, nga isu ti Diablo, ken ti Diablo ken Satanas ket pinarautan na iti baybay, ket pinarautan na iti bayat iti sangaribo at tawen. Pinarautan na iti bayat iti sangaribo at tawen. Well, ket iso ing karunggong na iti abot amang liwang-liwang, ket inrekepan na ken sinilwan na tirabaw na tapno ti na alilawanen dagiti nas nasyon agingga iti maturpos daydi sa maribo tawen, ket inton maturpos daytoy masapol pamalukatan ti basit akari. When numpay hampaylaan na si waya-waya ni Satanas, kadagitoy mududin nga alta. Tapnon may kantayo iti gundaway nga mangmusik kadagitoy nga mangigantay. Ngem inton no malukatan isuna isunto de jayen ti pagkagupigupan amin nga inararamid dagiti tattao. Ket no nagtulnog ka ken ni Apo Diyos, nagtulnog ka ken Apo Isus, iti pagayatan na sa anto ng balegi ni Satanas ken ka. Nabasa dito iti Kapitulo 27. Tuloy tayo nga kastoy iti mabasa. Ket no maturpos iti sangaribo at tawen ni Satanas malukatan to iti nakabaludan. Isunto de jayan iti pagtungpalan dagiti addan iti panakabalin, adaanen iti panakabalin ni Satanas. Tinakaskas ang kaditi pagtungpalan na dagito. Ituloy ito yung basain iti manipod iti versikulo 8 ingana iti maudi. Ket isu daytoy iti pagturpusan daytoy nga adal ngentay panagmaymaysa iti daytoy nga malang ang basbasa at suksukisok kadagiti sasao ni Apo Diyos. Iti Apokalipsis 20:8 kastoy ti mabasa. Ket rumwarto apno alilawen na dagiti pagpagarian adda kadagiti upat asuli ti dawa.
magog, ken magog tapno ornongin na idamay paay iti gubat iti bilang na ken kas kadagiti darat ti baybay ket nagwaras da iti naglawaan ti daga ket linawlaw da daydi kampamento dagiti sa santo iti aglikod ken ti iling ay ayaten unay ket bimaba ti apoy ang naggapoy ti Diyos sa dilangit ket inalukon na ket day di diablo ang nangalilaw kadakwada na ibeleng ijay tan-aw nga apoy ken sukay isumet nga ayan ti animal ken nagisaan nga pudno ang mamadto ken matutuok danto iti aldaw ken rabi iti awan ingana ket nakita ti maysa adakkel a trono ako raw ken daydi nagtugaw ken kuana nga iti semwanan na ket nagtalaw adaga ken langit ket saan ang nasarakan iti surat ken nakita dagiti natay babasit ken dadakkel ang nagtaktagda iti semwanan ti Dios ket nabistrad dagiti pagbasaan nabistrad met ti sabali nga pagbasaan nga isu ti pagbasaan ti Diablo ket dagiti natay na ukumda kadagiti bambanag anay surat kadagiti pagbasaan kas mayan nurot kadagiti inaramid ket ti baybay inyawat na dagiti natay nga dada ken kuana ket ni patay ken ni impierno ina inyawat da dagiti natay nga adda iti kadakwada ket na ukumda tunggal natay nga adda iti nga da idi kadakwada ket naukom na tunggal maysa kas mayan nurot kadagiti inararami ket ni patay ken ni impierno na itakwag da iti dan-aw nga uy daytoy ket may kadong ni papatay ket notisya sinuman asaan ang nasarakan ang naisurat iti pagbasaan ti Diablo may takwag ijay dan-aw na uy isuda daytoy isuda dagitoy itatinasken nga saganaan masapo nga addad tinangan tayo iti iti surat dayjay libro nga nakaisuratan dagiti amin nga tattao maysa nga libro di nakaisuratan dagiti napudno nga agserserbi kastamot libro nga nakaisuratan dagiti simupring iti pagayatan ni Apo Jesus. Isuda ito'y ti iyaw awis mi, isuda ito'y iti iyaw warwaragawag mi dito tangatang agyaman kami iti 650 Pinoy Power Media iti panangipaayda iti tiyempo iti gundaway nga mangibiglay kada kayo kadagiti sasao ni Apo Diyos. Awisin na kayo nga may makigimong kada kami iti kada Domingo kan kanayon ngayaw awis mi kada kayo dahito. Umay kayo kaya makipagdaydayaw tayo kani Apo Diyos ikan kanta tayo itantanok tayo tinagan na babaen ti panangikan kanta tayo kenkwana iti uneg ti puso tayo ituktukar tayo iti uneg ti puso tayo ket babaen kadagito yung agamit mapapilsa mapabilig tayo nga mangsarangat sarangat kadagiti dahiti suot ng bapay kada tayo iti kinaldawan